Páipéar Comhairliúcháin. Luach Saothair a bhaint den Obair, Moladh ní é. Íceachtaí míchumas a athrú tharthaí fostaíochta níos fearr. Cuireadh do thuairim a thabhairt faoi achraithe beartaithe scéimeanna tacaíochta incum do mhí cumas. Cad sa Páipéar Comhairliúcháin agus ceisneoir. Tá an rialtas tar éis éirí an run gnóthaí fostaíochta agus comhimreacha sóisialaí dul i gcomhairle le teaghlaigh faoi chin de na Maltaí ón tuairisceall Luach Saothair a bhaint den Obair do dhaoine faoi mhí chumas 2017, a d'fhéadú go mbeadh éifeacht aige do Chaileach. Éireann muid ort an Páipéar Comhairliúcháin seo a léamh chun foghlaim faoin Moladh agus an sin ceisneoir a chomhlainú. Is sé an Moladh a bhfuil muid chun ceist a chur ormh faoi ná Moladh ní é. Baineann Moladh ní é leis na hathruithe atá beartaithe an fhís ag gcrích-gnóthaí íceacht tacaíochta incum amháin do dhaoine faoi mhí chumas, an liúntas cuairim balla, agus ag tosaigh íceacht tacaíochta incum eile, liúntas míchumas. D'fhéadú go mbeadh éifeacht ag an Moladh seo do Chaileach, agus mar sin tá sé tábhachtach go mbeadh a is agan céard iad do thuairimí faoi. Cén fág bhfuil muid ag Moladh achraithe scéimeanna tacaíochta incum do dhaoine faoi mhí chumas. Tá go leor daoine ag géirí bheith ag obair agus tá siad ag géirí genú amhlaí. I gcás go leor daoine faoi mhí chumas is féidir lá agus tá siad ag géirí poist oireannacha agus dúntacha a bheith acu. Mar aspa deis na fostaíochta do dhaoine faoi mhí chumas a fach, is minic go mbíonn go leor acu brath an gcóras comhimreacha sóisialaí le haghaidh incum. Is féidir le plé luath le daoine faoi mhí chumas bheith ina chóir. Sa tuairisceall Luach Saothair a bhaint den Obair, LSBO, rinneadh roinnt moltaí faoi conas is féidir le daoine faoi mhí chumas féidir lá agus atá ag géirí bheith ag obair a gcuid míonta fostaíochta a cholíonú. Cinn de na príomhmháiltaí a bhí ann ná plé luath. Ciallaíonn sé sin go darg faoi an stát do dhaoine go háirithe daoine ága faoi mhí chumas, tacaí nós deisna oidhreithis, oiliúna agus leanfeartaíochta sóisialta ag céim luath chun carú leo a gcuid cuspóirí fostaíochta a bhaint amach. Tá Páipéar Comhairliúcháin leith faoi phlé luath olmhaithe agan agus maireann muid duit é a léamh. Is féidir leat é a aimsiú ag www.welfare.ie/makeworkpay. Ní mór déile le bacanaí. Má comatar páistí san oidithas go mbaineann siad 8 mbliana d'aois amach béidh siad níos scire de rabhanna éagsúla a gcomhartha leo a gcuid míonta fostaíochta a cholíonú. Tá imní ann go bhféadú go darlatha sé de dúirfaí an íceacht liúntas míchumas do dhaoine 6 mbliana nó 7 mbliana d'aois go gcaithfidh siad a síl go léir le smaoi den uirsa oibre agus go mbeadh siad ag brath íceachtaí tacaíochta incum. Tá d'ionchur uainn. Baineann achraithe na híceachtaí liúntas míchumas LM agus liúntas cuairim balla LCB leis an Moladh ó bhfuil tuairisc tugtha sa Páipéar Comhairliúcháin seo. Tuigeann muid go bhfuil ról fíor-thábhachta ag na tacaí incum seo is síl daoine ága faoi mhí chumas agus a dteaghlach go háirithe agus seirbhísí tacúla faoi bhrú. Is é tuairim an rialtas ná go bhfuil gá le níos mó cóchomhairle maidir le Moladh ní é a d'fhéadú go mbeadh éifeacht aige ort féin agus do Chaileach.
Si aim an chapéis Comhairliúcháin seo agus an cheisneara a gcóin leis ná míniú cén tionathair a déitú a bheith ag na hathruithe beartaithe sin ar íciachtaí tacaíochta incom do gcoinne faoi bhí chumas ort féin agus ar do chaillich. Agus seans a thabhairt duit insint dúin cad é do thuairim fuathu. I ggóbhart leis an bhóchas grúpa páirtithe leasmhara faoi bhí chumas do Luach Saothair a bhaint den Obair, tá an prósas cóthóirle seo cappa ag an run gnóthaí fástaíochta agus comhairmeacha sóisialaí do gcoinne faoi bhí chumas, de deile agus de gcuid eagraíochtaí ionadaíocha agus tacaíochta. Cad iad na hathruithe atá beartaithe ar na scéimeanna LCP agus LM. Sa tuairisceal LSBO leagtar amach fís chun cur ar chumas daoine faoi bhí chumas a gcuid míonta fástaíochta a cholíonú. Ba athruithe mórtha ar an gcóras comhairmeacha sóisialaí ar na scéimeanna tacaíochta incom LCB agus LM ach go háirithe ag buint le seo. Córas ratha. Faoi leathair is sé atá sa Lúntas Cuaran Balla LCB na íceacht mhíosúil de €309 50 cent. Le tuismothirí páistí ar a bhfuil míchumas trom. Ní antar taistil a chuine don scéim. Déitú go mbeadh tuismothair inchailithe a gcóir Lúntas Cuaramóra freisin. Freisin faigheann tuismothirí deontas tacaíochta Cuaramóra de €1,700 in aghaidh bliana. Ina hananta sin, tugtar carta líochta den fáiste nach neantar taistil a chuine air íoctar an LCB le háartar 34,500 duine faoi láthair. Sé atá Lúntas míchumas LM ná íceacht taistilta ó thaobh a chuine do gcoinne faoi bhí chumas atá idir 60 agus 66 bliana d'aois. I gcás aon duine a éalaíonn an íceacht seo, ní mór dómh measúnacht sláinte a fháil agus é mar conclúd orthu go mbeidh siad faoi bhí chumas ar feadh 1 bhliain amháin ar leiad. Íoctar sin ag €193 in aghaidh na seachtaine faoi láthair, €198 ó bharrta 2018. Déadú go mbeadh sóláthraí cuairim inchailithe a gcóir Lúntas Cuaramóra faoi réir theastal a chuine. Faigheann thart ar €132,700 LM faoi láthair. Tuairiscéalacha ar scéimeanna. In dá thuairiscáil ar na scéimeanna sin, a foilsiú i mí Oibreán 2013, máladh gur cheart LCB a íoc go dtí 80 mbliana d'aois agus cur cheart ar íceacht LM a thosaú ar 80 mbliana, seachas 60 mbliana mar a thosaíonn anois. Dara tuairiscéal an grúpa Comhairliúcháin agus leas sóisialach. A phreithniú ar thógraí bhoiséad 2012, maidir le Lúntas míchumas agus Lúntas Cuaran Balla Oibreán 2013. Tuairiscéal an athbhreithniú ar an scéim Lúntas Cuaran Balla Oibreán 2013. Cuimsí na tuairiscéalacha tráchta ó thuismothirí amhró imní orthu de dúirfaí rochtain dhíre ar LM do gcoinne 60 bliana d'aois go mbeadh éifeacht dhiúlta aige ar an nompar agus ar a bhreastal ar scoil. Rinneann grúpa Luach Saothair a bhaint den Obair LSBO breithniú ar na tuairiscéalacha sin. Cred siad siúd freisin de dúirfaí an Lúntas míchumas ag 60 bliana d'aois sula mbeadh am ag an duine ág a nachmhainn ostaíochta iomlán a orbairt trí oideachas agus trí oiliúint, nach léighfí dómh a gcuid míonta fástaíochta a cholíonú. Dúirt an grúpa LSBO gur dóthúil go mbeadh síl le smaoí den Órsa Oibre mar thorthú air.
Bháil siad go spreagfú an stát do dhaoine óga idir 80 agus 22 bliain d'aois leas a bhaint as raon de thacaí oideachais, oileánna agus eile chun cur ar a gcumas a nachmhainn a cholíniú cosa le daoine óga den níos céanna. Chun go darlatha sé sin, bháil siad go leanthú an liúntas cuaireann balla ar aghaidh go 80 mbliana d'aois agus nach dosafaí ag íoc an liúntas míchumas go dtí 80 mbliana d'aois. Os rud é go bhféadú go mbeadh tionthair mór ag an athrú sin ar shaighlí, bháil siad freisin dul i gcomhairle le tuismitheoirí agus grúpaí abhchodaachta míchumas agus béim a chur ar na torthaí is fearr agus is féidir a bhaint amach do dhaoine óga. Cén éifeacht a déitú a bheith ag na hathruithe atá beartaithe ormsa. Déitú go mbeadh éifeacht ag na hathruithe ar do Shaidhleach ar na ballaí seo a leannas. Athrú ar na híseanna ag an neantar na híceachtaí. Faoi na hathruithe beartaithe, leanfaí ar aghaidh ag íoc an liúntas cuaireann balla le tuismitheoirí páistí ar a bhfuil míchumas trom go mbunthú a leanamh amach 80 mbliana d'aois. I dteannta leis an athrú sin, ba í an fhís a báige ag a bhéadfú duine ág iarratas a dhéanamh ar liúntas míchumas na 80 mbliana d'aois. Athrú ar theirbhísí fostaíochta atá ar fáil. Nuair a bheadh do leanamh 80 mbliana d'aois agus nuair a thosaigh siad ag fáil an íocaíocht LM, thabhfaí freisin tacaí oideachais, oileánna agus leanfeartaíochta sóisialta dóibh chun feabhas a chur ar a gcumas dul i mbun oibre fiúntaí. I measc na samplaí de thacaí den sort sin, tá páirt ag leacu a gcúrsaí cuí an bhord oideachais agus oileánna, cúrsaí breis oideachais agus breis oileánna, clár ard oideachais agus an clár nua ability. Seo clár nua chun tacú le daoine óga olbhú a gcóir na hoibre. Is féidir leat é a aimsiú ag www.pobal.ie. Is féidir tileadh faoi rabhainn na dóibh siúd atá tar éis scoile agal a fháil ar leathan gréasáin na comhairle náisiúnta oideachas speisialta. www.ncse.ie. Athrú ar bhéid iomlán an tacaíocht airgeadais. Déitú go bhfaigh tú féin agus do Shaidhleach níos lú ná níos mó ag brath ar a chuid cúnsaí faoi léi. Freisin deanfar athrú maidir leis an duine sa Shaidhleach a dheoigh an íocaíocht. Má cineann an rialtas an córas ratha a athrú agus ghlacu leis an gcóras atá beartaithe, bé ar smaoiniú faoi chealtanis agus gnóchán maidir leis an gcóras nua a cheapa. Tabla a héin, comparáid idir an córas ratha agus an córas beartaithe. Córas ratha, rátaí íocaíochta ó bharrta 2018. LCB, DCA, €309.50 in aghaidh na míosa. Iníocha le tuismitheoir nó cíbhneoir suas go 60 bliana. LM, €198 in aghaidh na seachtaine. Iníocha le daoine faoi bhí chumas ó 60 bliana d'aois ar aghaidh. Córas beartaithe, faoi bhalla ní a héin. LCB, DCA, €309.50 in aghaidh na míosa. Iníocha le tuismitheoir nó cíbhneoir suas go 80 mbliana. LM, €198 in aghaidh na seachtaine. Iníocha le daoine faoi bhí chumas ó 80 mbliana d'aois ar aghaidh. Tá coinneálathe difriúla i gceist maidir leis an dá íocaíocht a fháil. Faoin gcóras beartaithe, féadfar an fhís ag ar féidir le duine an íocaíocht LCB a fháil a shíniú ar fáil 2 bliana eile suas go 80 mbliana d'aois. Le linn an 2 bliana ag go bhfuil an íocaíocht LCB a shíniú,
Díoc fí dúntas tacaíochta cuaireamara leis an tuismitheoir agus gheoffaí carta líochta. Déadfú go mbeadh cáilíocht leantach i gcóir liúntas cuaireamara i gceist freisin, faoi réir thaisteal acmhainne. Faoin gcóras ratha, ní haigheann gach fáilte LCB an LM nuair a bhaineann siad 16 bliana d'aois amach. Faoin gcóras beartaithe, dhéanfaí an cinniú nuair a bhainniú an duine ág faoi bhí chumas 18 mbliana d'aois amach. Leanú an dúsmothair ná cuimhneoir ar aghaidh ag fáil íceachtaí LCB go dtí sin. Teaghlach a Haon. Cúinsaí ratha teaghlaí. I dteaghlach a Haon tá leanamh Kevin atá faoi bhí chumas. Faigheann teaghlach Kevin íceacht DCA gach mí. Tá a chaighleadh ag súil go gcoilíonfaí Kevin na coinníolatha chun íceacht LM a fháil nuair a bheadh sé 16 bliana d'aois. Achraithe measta ar thacaíocht incom ón gcóras beartaithe, Moladh ní é. Faoin gcóras atá beartaithe, bheadh Kevin agus a chaighleach ag súil le níos lú tacaíochta incom le haghaidh na 2 bhliaina nuair a bheadh Kevin 16 agus 17 mbliana d'aois i gcomparáid leis an méid a mbeadh siad ag súil leis faoin gcóras ratha. Teaghlach a dó. Cúinsaí ratha teaghlaí. I dteaghlach a dó tá leanamh Emily atá faoi bhí chumas. Faigheann teaghlach Emily íceacht LCB gach mí. Tá an teaghlach ag súil nach gcoilíonfaí Emily na coinníolatha le haghaidh LM nuair a bhainní si amach 16 bliana d'aois. Achraithe measta ar thacaíocht incom ón gcóras beartaithe, Moladh ní é. Faoin gcóras atá beartaithe, bheadh Kevin agus a chaighleach ag súil le níos mó tacaíochta incom le haghaidh an 2 bhliaina nuair a bheadh Emily 16 agus 17 mbliana d'aois i gcomparáid leis an méid a mbeadh siad ag súil leis faoin gcóras ratha. Is dóthúil go bhfuil teaghlach Emily íceacht LM 2 bhliaina nach bhfuil siad faoin gcóras ratha. Athrú maidir leis an duine a aghaidh an íceacht sa teaghlach. Íoctar LM leis an duine atá faoi bhí chumas. Íoctar LCB leis an gcuaireamóir, tuismitheoir sna cuideas mó de chasanna. Da neannfaí athrú Malta, ní bhfuil duine faoi bhí chumas íceacht as tú féin go mbainne siad amach 18 mbliana d'aois. Níl éon chiniú déanta fós maidir leis an am a chur faoi tús leis an gcóras beartaithe. Tá an rialtas i ggéirí mhór dúramaí a fháil sula neannfaí éon achraithe ar an dáis céim. An sin phléadh sé agus dhéanamh sé ciniú faoi achraithe más an dómh sula dúrthú sé isteach iad. Íortar ort an ceisneoir faoi bhallú nua é a chomhlainú. Is féidir leat an ceisneoir a fháil freisin ag www.welfare.ie/makeworkpay.